Bono to chwng khairok. Kwrwi kwtwi kun mote kosto khlaiwi norokni bike o bai rang khak ta. Norok gari jorok tongkha belai khe. Bwswk hamle tongni ma rok khaidi ma. Athuk ba chol naithok, athuk ba chol tok nai. Hwnkhe nwng tabuk buphuru simi nwng kha. Nwng le nwng kha, nwng le nwng kha. Kom bes. Kom bes, tatal sai stok tong kha. Tatal ya mama. Buthar mani kini kom bes no. Buphuru simi nwng mani. Ha? Nwng mani buphuru simi nwng. Je somai o ko, kusu dang simi nwng. Mas kaisa kak na. Tokon bai tokon simi na bai yo. Mal bor mal. Mal le bobor ni nahar abla se. Ini nwng sami yago na. Ha? Nwng sami yago na. Ang ko oi kebe je bunu bunu khe simi. Ini nwng sami yago na nwng. Ang ko je bunu bunu, je bunu bunu khe simi. Ang yakar bi tongo, bi jago. Abo swkang le nwng sami yago na nwng. Abo swkang de, bini yago na. Tokon yago. O brown sugar. Ukono ta short khai ta. Nwng khai? Kaka, ang se nwng khaidrobo. Bo ekta nakha, hwnkhe namo bwrwi naliya. O mane, tai sari maya se hwnwi nai, tai naliya bo, se dia. Sijila bo. Apni namo tai naliya, mane tai sari maya. Nwng khai? Khorang khorang bai kade. Bebak bai tongo, chwngno tongo. O wngkha mwtai lamani bwrwi phang tola, mai sobi songno gana o hwnkhe, lebang bai tongo tongo. Sari nwng khaikha kaham khlai. Borok twlangwi thango ta. Sabo, buborok. Tongmani bai wngkha. Lebang twlangwi thango. Mane nini gari o twlangwi thango ta. Hwnkhe nwng, nwng le gari ba, reserve si ba, jesa phano nwng twi tongo. Ari da. Hwnkhe borok rang. Borok bai ang, borok no tini ani sari twi phano borok ano jol jago. Hwnkhe thangya hwnkhe? Thangya hwnkhe. Rang thangwi ma tongo. Hwnkhe tabuk khe nwng tamo uansukha? Tabuk hwnkhe to ang iko tai tongliya. Hwnkhe abo bisingo ang tini hwnkhe tini nok kudulani tongo. Bai songyang thang tongo, sinani tongo. Tini sini. Kok se soroksa, tini rok se. Thang ang yang karani ba bung to nungliya, yang bo tiki chai tongo. Hwnkhe yang o. Amtiya, nwng rehabilitation. Boron tu bana tini ma. Ha? Boron tu. Lela mani. Lela mane. Sabon yang ni tu. Abla ni ang si ang sa yang ni. Sabon tu sa. Bon si. Oi, sabon yang ni. Ha? Sabon yang ni. O, Jomde masa phai bin nok siniya. O lela mani kita lagi phai tong ni kita. Nahari ni bicara ang sabon nong kan nahari. O lama o deko phai kita. O Jomde nok o jaga da. Abo buini nok borok siniya ang bo. Ang mai rot phai ang da. Ang bo hodra di. Siniya. Phunuk ya ang da. Phunuk ya. Borok putih hai khe na. Bosu 1200 hai. 1200 se. Si sini masa. Ha? Si sini no. Kisa nukha. Aro ta bo tong. Phone bai di norok malai lai. Ha? Phone bai di malai lai. Aro hain basai tong phai. Hain basai tong phai na. Aro basai tong phai. Rak tadi kule tadi no tong phai tong ta phone maya. Ni mung tamo? Pintu. Ha? Pintu. Ni babu ni? Number. Ka kaijak na? Bwswk to? Bwswk torkha? Ha? Bwswk torkha? Bwswk torkha? O kaklaijak si nini bwrwi bai? Kaklaijak, ya, mane kaklaijak ya, ang kisa kutu bai. Drugs sao? Bairani phainai. Ang drugs aphuru chaya kho. Hwnkhe bwrwi kakjagwi drugs sao? 2-3 mas, 3 mas kaya. O kisur song. Aphuru ni kisa ma khai. Nwng bo je swkangno nwng tini hero yakar khaijak. Phaima to khaikhe, balogwi khaikhe. Ang je baire ni phai, baire tongwi ba khe Mumbai o. Tani drugs chana nangkha. Kisa tension bo wngkha poribar ni bo kung. Tension wngkha to. Hingke kisa aswk kwbang khe khaya ta, kisa kisa khaya, aswk kwbang khaya. Kwbang, kwbang khaya. Nini khe bumung? Krisi. Krisi. Nini babu khe? Ha? Eno. Kwthang tongkho? Kwthang. Sabai tong se khe na? Mal boron tu sana? Ha? Mal boron tu? Ang kuya bile. Nisa pusa. Bini tu. Agi rok khe norok boron nahari sa sangkha. Ang kene or nahiya. Boro mani sa sangkha. Buitun, buitun. Buitun ni bai na. Tabuk tun di piko. Tak tong bwtwi khaliya. Koi mas wng khna yakarmani? Ha? Koi mas wng kha? Ang bo twrwk twrwk yakarwi tongo ta. Nwng nungo swkang rogo se yagra bai debra henchi rilema nukhung la bui. Sabo ya bui. Wngya. Wngya. Norok henchi rok rilaiya diba? Riya. Rilai bo. Riya. Henchi rilai bo norok hai henchi twi no. Riya, henchi rok rilai thalai bo. Riya, riya. Bui borok khe romya jat ta. Aboni bagwi borok kun saya. Riya. Hingke nwng khaisingo je sao. Ani gari o manwi maya khe norok tamo wngnai hinmani abo khe tamo hinwi nwng uansugwi kok sasa. Mane nini oro ebe nwng kwrwi, atwi di uansuk. Nwng sak sak manwi twi phise, atwi hai khe kok sai tongo nwng kaisa. Mane norokni kahamni bagwi se do, nono chwng kolwi, nwng koi de, rehab rogo ba nini nokni guardian bai salaiwi de rohorwi mano hinwi se chwng try khaio. Chwng o jaga keboni guardian bai salaiya kwrwi, chwng jotoni guardian bai no kok salaio. Hai phano nwng khai tamo buini slai se tei kisa abo aro rang puisa tongo na, nong kujo rang puisa tongo na. Khe gari rok khe boron dangwi paisa. Drugs kholai di pai. Hingke? Pipeline ni. Hingke rang magra mane se khasi diya. Agi ki tam rok khaisa sa hingke? Aphur de swrwng khai. Hingke nono cha rwnai sabo? Nono phwrwngnai sabo? Ano phwrwngnai de wansa song. Ha? Wansa song. Wansa song. Ade hai tep dol kaham kaham nai bai phari do. Gari tip maya kai drugs adi tip mano. Ekdom available.